Libisma, luku san wan taa libisma du ya so. Yu si? Wan man rei, efu na man ofu uman, ini a musudei, a man rei naki a blauw wagi ya so. Papatan pasi, Albina, Marowijne u de. Naki a feti ya so fu leti pe a bakabanti de, luku a hii bakabanti ben ini a koti kmopo. Èn efu yu á si a spoor, luku ya, te ya so a bakabanti ben de. Fu dya uit go miti ape na ongeveer 3 meter something. Dan a foksi ya ben de sei a feti ya. Luku dya so. Dan a man naki a feti kon miti a foksi. Vernietig heri bakasei fu a feti. Èn a foksi, luku dya, ala den tu baka, den tu doo fu rechts, links, vernietig. Plus a fesi sei fu a man, fu a foksi, go naki a muur. Si, echte schade a man disi veroorzaak dya so. Wi go vanuit taki a wan manengee. Musudei, ongeveer 2 yuu musudei so. San u kan taki? A blauw feti na fu mi. A taawan ya fu wan taa man fu mi. Dus a sma sa sabi taki a du a sani dya so, yu sabi. Efu na ongowku, yu no abi fu kon melde unu san abi den wagi, ma go a skowtu. Yu sabi toch, go a skowtupost, go melde, moi netjes leki fa a sani e hori thuis. Want so a no kan. Efu na opzettelijk yu du, dan yu o tan kibri ya, ma o langa yu o kibri. Ma efu na ongowku, go na skowtupost, go leg uit san psa dape moi. Ya, dan na dati na a regel èn na a wet. Ma echte schade a man disi, efu na wan man, sowieso a mus de wan man. Want so wan musudei mi á denki wan umapikin o kon tan a staati e rei wagi. Èn te yu luku, luku a man rei kmopo na a se fu fesi sei. Dus mi no sabi efu na anga full speed a man fee a drempel, kande a lasi controle. Ma echt bigi schade dya yere.